a dang kal lai. Thlaici tuhnak kong kha na thawhlawm na pek pi khan thlaici bantuk. Na cheuhra cheuhkhat pi khan thlaici bantuk. Zei ruangah dah thlaici tuh na hak a let 30 zun nak dingah, let 60 zun nak dingah, a let 100 zun nak dingah. Sowing time, seed time and harvest and reap time. Na tuh khan hngah ding um. Zeidah na hngah la? Vawlei tangah thih ta hau cu a thih hnu ahcun a rak par lai, a par hnu ah kung a rak kai lai, thei tlai lai, a rak hmin la lawh caan kha. Cucaah zarh khat rau kho, kum khat rau kho, kum nga, kum hran rau kho. Nain na thlaici tuhmi kha kan Pathian na philh lo. Tu caan um bantukin zun caan um. Genesis 22 vawlei um chung paoh cu tu caan ṭuan caan hi nai a dong lomi an si ti. Zeicah kan Pathian vawlei le van le a rak ser bak in sernak khan ci a rak pek dih. Minung ci thlak ding ah amah tein pek hna. Pathian nih ci dang ser ti lo. Thingkung pawl ci anmah tein thlak ding pek hna. Ti chung ummi saram, vawlei cung pawlawnmi saram, ci mah te i thlak i tuah ding. Ha cucaah hi vawlei nun chung hi na ṭuannak ding ah zeidah na tuah la? Ci thlak. Ci na thlak ding mi zeidah? Let 30, let 60, let 100 conak ding ah ci thlak kong ka han cathiang na kan cawnpiak. Hi phillo thlaici tlawmte tu mi nih cun theipar tlawmte an zun lai, tampi tu mi nih tampi an zun lai. Zeizat dah na ngamh te? Fang khat ah fang hra si ahcun tam deuh na duh cu fang hnih. Thawhlawm fang khat na pekmi kha fang nga na duh maw? Fang 20 kha sawm ah na kai ngam maw? Na tuh zat paoh hmuh ding. Mark a ngan pali 14 15 hi mi pakhat nih cun thlaici tu te cu tu tu cu Pathian bia si ti. Cu Pathian bia tu cu Satan kha ra le immediately a ran khawh chung bang khat te Satan kha ra lai kalpi chal ti. Ka cucaah thlaici na tu mi hi 30 le 60 le 100 tu ding ka Satan nih duh lo. Cucaah na thlaici tu mi kha fir a timh lengmang. Kan Pathian bia kong in a kan ṭial piak mak nih a kan record piak. Cucaah pakhatnak ah thlaici tuhmi na ven dingmi cu Pathian bia si ko. Pathian bia ningin cu sullam cu Pathian bia ningin thlaici ka tuh. Pathian bia ningin vawlei ṭhatnak dingah tuh. Atu a cung ka chim cang kha. Thawhlawm nai khoi dah na pek awk na thawhlawm na cheu ra na biakinn te ah kha Pathian bia ning cu si cu ramleng ah na pek kha kha hmaan lo Pathian bia ning si ti lo. Cucu Satan na fir cang kha vawlei ṭhat lonak Satan a fir colh timi cu kha pawl kha van i fiang hram thiang hram in fianter hram seh khoi dah na pek awk an si vawlei ṭhatnak timi khoi ka dah si Johan ngan pathum hlei ruk Pathian a fapa neih chun te kha pek hi vawlei cung ummi hi 8.2 million kan um cu vialte nunnak sawl ngah ṭhannak dingah kan Pathian a sit fei atu ve cu cu fapa neih chun te pek cu a zummi hna ca poah ahcun sawl zeizat dah ngah la Nikhat ah ngah maw ngah lo. Cucaah cun dawkaw ngah lengmang ding a fapa pekmi hi atu preacher pawl khi evangelist ministry pastor te a kan thlahnak, a kan phiknak, a kan thimnak a si cu. Mah cu kong chim ding fapa neih chun te pekmi. Ha. Cucaah billion 8.2 ngahnak ding kan Pathian fapa neih chun te pek. Chera cheukhat na tu tikah a ṭha bik pakhat tu tampi tun na zuh ahcun Johan 12 24 biatak kan chim hna facang ci pakhat cu vawlei tuh a si i a thih ta lo ahcun ti kha na tuhmi kha a thih ta lo timi cu hngahmi si thlaici kha zun colhmi si lo nain na tuhmi kha vawlei ṭhatnak te na tuh ahcun kan Pathian na philh lo Le 60, 60 100 in thluachuah aan pek la. A tang hi mirang waiting time ka ti. Hngahmi si. Genesis 22 pahra hlei riat Abraham nih cun ka thah lai tiah nam a vun a lak ah khan te. Abraham i zumhnak pa sinak dingah miphun pakhat nation pakhat pa sinak dingah mi vialte pa sinak dingah zeidah pek a fapa neihchun te Isak Pathian a hal a pek. Ya fapa nih chun te a hal le 60 le 100 thluachuah pek dingah miphun vialte pa sinak dingah fapa hal le pek. Cucaah zeidah na pek awk? Neihchun te kha van pe ve. Neihchun te um. Khakha a ṭha bik pakhat an hal. Samuel kuat hnih 24 24 in 25 David nih khangh thawinak caah David nih hin Pathian raithawinak caah hmunhma a va zoh i siangpahrang pa nih a lak in pek duh lo. No, Pathian thangṭhatnak caah a lak in thil ka tuah lo ti. A man ka liam la, a hmun a dihnak cucu cu ka tuah la ti. Cucaah Pathian rianṭuantu hna, Pathian na biaknak ah, Pathian bia na chimnak ah, mission ṭuannak ah, evangelist na ṭuannak, pastor na ṭuannak ah chip hlah. Na thil hruk ṭha tein na cawk. Hmunhma ṭha tein thawngṭha kan chim. Motor mawngh sawhsawh in kan chim hlah. Inn leng par in thawngṭha kan chim hlah. Ni ihnak khaan in thawngṭha kan chim hlah. Ṭha tein room i tuah. Hnipuan ṭha tein i zoh. Online kan i hmun ah cawleng mawng mi hna na lo. Motor mawng mi hna na lo. Come on. Pathian rianṭuan hi na duh taktak maw? Pathian hi na daw taktak maw? David bantukin chip hlah hi David cu amah nih man pek zeizat si zongah a ui lo man pek. Cu he cun Pathian khanghthawinak ah ca a hman. Cucu cu a rian thiang ṭuan duh taktak Pathian dawt cu si cu. Kha cu ka pastor hawi le evangelist hawi le ministry hawi le mipi sin nan lang tikah daw tein hmunhma le nan thilri ṭha tein rak kan hruk piak u rak kan tuah piak u. Kha Pathian dawt a rian ṭuan duh taktak cu si. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh zeidah na tuah awk. Korin kuat hnih pakua pariat pahra thlaici tuh ding a petu le ei awk rawl a petu cu Pathian nih nan herhmi thlaici kha an pek hna lai ti an pek hna lai ti ti Korin kuat nih pek te ding in a kan chim i thlaici na tu tikah hmuh te ding kha si ko cu. A thih ta hau, a thih ka na hngah hau, a rak keuh ka hau, na hngah hau. Kum nga kum hra. Natin na tumi kha Pathian na philh lo. Zun caan ra la. Zun caan ra, ṭuan caan za, i nuamhpi caan za, a rak ra te la. Matthai 33 pakua. Jesuh nih a thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh tikah Jesuh thlaici vorhnak kong kha an chim. Zei kong dah chim? Lunglak tlami, lamkam tlami, vawlei ṭhatnak tlami. Vawlei ṭhatnak i a tlami kha 30, 60, 100 let 100 in chuak. Kha cu thlaici na tuh tikah thlaici na tuhnak kha na biakinn khan si ma, na pastor ka si ma, ministry pakhat sin si ma, evangelist sin si ma, a keuhnak ding thlaici ṭhatnak hmunhma te kha nangmah nan zoh thiam hau kha. Cucaah Thiang Thlarau nih thlaici tu nai tim tikah in fianter hram seh vawlei ṭhatnak le lunglak le vei kha. Genesis 26 12 Cu ram ah cun Isak nih thlaici a tuh i cu kum ah cun a hmuhmi thlaici a let zakhat in a zun ti kha. Ziah le zakhat in zun khawh thlaici tuhnak ding hmunhma vawlei ṭhatnak te ah a tuh ti fiang. Cucaah hmunhma kha biapi tuk, na peknak ding hmun kha biapi tuk, na thlaici tu tikah ti. Phungthluk bia 3:27 nangmah kut chungah ṭhatnak tuah khawhnak kha a um tikah a hmuh hnga dingmi a simi dingmi ṭhatnak kha va kham hlah te kha. Cu tikah vawlei ṭhatnak na hmuhmi bak kha tlolh lai ci kha Satan nih in fir piak hlah seh. Okay, hi pastor pa hi tuh ning law a chuak bak la ti na Pathian na thinlung a tuah bak kha kal colh hngak lai ci kha vawlei ṭhatnak cu. Sifak na hmuh hna tikah kha bak kha. Phungthluk bia 24 Mithathu nih cun lei thuan caan ah lei a thuang lo. Tuh caan te na tuh hau i a caan te um. Tuh caan an pekmi ah khan tlolh lo bak ding. Phungthluk bia 28 19 a vawlei ṭha tein a thlomi cu rawl tampi a ngei la ti kha. Vawlei ṭhatnak i thlaici tuhmi cu tampi a ngei la tinak si ko cu. Cu tikah thlaici na tuh tikah na peknak hmunhma kha rak zoh. Lunglak sawsawh chia lamkam sawsawh i na hlonh ahcun kha van i a char la kha Satan nih kalpi la kha. Isaiah 28 24 lothlopa nih thlaici tuh ca tuhnak ca tiin a thlawh lawng a thlo zungzal bal lo. A tu dih in thlaici kha a tuh hna ti a thuan dih in lei kha thuan lawng za lo thlaici tuh hau. Minung kha thlaici tuhnak na hmuh lawng za lo na va tuh bak hau. Pastor pa kha na zoh sawsawh lawng si lo na tuh bak hau. Na tuh lawng ah zun ding na nei. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. A rang deuh in ka kal la ka caan hi a ka neih pah cuahmah. Korin kuat khat pathum sawm Korin kuat khat a ngan pathum a hme paruk pariat. Paul le Apollo te kan nih cu a tuhtu kan si te, ti toihtu kan si te. Nain thluachuah petu cu Pathian a si ti kha. Nang na rian kha thlaici a tuhtu na tuh tikah a vawlei ṭhatnak te tu la zohkhenh. Kha pin lei thluachuah petu kha kan Pathian rian si. Cucaah dawh na tuh tikah hmun ṭhatnak tu cun kan Pathian na philh lo cu mah kha te kha a hmun hma te kha a biapi tuk. A keuhtertu le thluachuah petu tu cu kan Pathian si ko. Salm 126 a hme panga paruk mitthli he thlaici tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zul lai ti. Ka caan a ka naih nawn. Hebru 13:2 Khualtlung kha daw hna u. Khualtlung a dawmi cu an hngalh loin vancungmi nih khan an tlun hnawh tawn hna. Kha khualtlung dawt te hna kha cheu thlaici tu a si. Vancungmi nih an in tlun hna la. Vancungmi an tlun hna ti cu zeititina thluachuah an rak in phurh hna. Le 30 le 60 le 100 pek an rak in duh hna. Cucaah harsami zoh sawh hna lo, khualtlung kha zoh sawh hna lo, Pathian rianṭuantu nan khor ah zoh sawh hna lo, mah kha hna sin nak an thlaici rak tu. John 13 a hme pakul sifak khual le Pathian rianṭuantu hna truly truly I say to you ti Jesuh nih rian ka fialmi tlun in a rak otmi paoh nih keimah tlun in an kawn si ti kha. Cucaah Pathian rianṭuantu hna na cheuhra cheukhat na pek kha Pathian sin na pek sai khat bak. Ngakṭah sin na pek zong kha ai khat bak. Cucaah nan khuarami ministry an siah, pastor an siah, evangelist an siah, bawmh herhmi an siah, khana sin hna khan sit fek rak tu hna. Cheuhra cheukhat si lo, thawhlawm si lo mu. Thlaici tuhnak cu mah khap kha a keuhnak ding hmunhma te kha rak zoh rero thiam. Ka thlaici tuhmi hna ka hin hleiruk a hram thawk in ka rel cang. Pathian nih a fapa neihchun te kha pek i billion 8.2 hmuhnak dingah tla cu thlaici tuhmi. Genesis 12 22 17 Abraham nih a fapa neihchun te pek i cu pekmi ahcun mi vialte pa nation pakhat a si khawhnak Luk panga pakhat pathum Peter nih a lawng phungchimnak ah Pathian Jesuh a hlanh i nga tam tuk a tlaih kha thlaici tu te pawl. Kuat khat khing 17 pariat 15 nuhmei nu nih a laizah changreu le ti a pek. Ni tampi an ei ṭhan kha. Zawn paruk pariat ngakchiapa nih chang le nga pek i minung thong nga rawl a danghnak kha thlaici tuhnak. Luk pakhat 28 30 le Mary nih Jesuh caah nau in a pek. Cucaah Mary atu tiang upat vawlei dawh hlan lo Mary an upat peng lai. Cucaah nau inn thianghlim te kha Pathian sinah pek. James 18 pakhat 22 Abraham nih vanmi pathum zanriah pek hna.